para que vean qué lindos son las vacaciones con trueno. Bueno, ahí no se ve, pero hay trueno, ¿viste? ¿Lo vieron? Estoy asustando. ¡Ayuda! No, ¿dónde están los truenos? No, me estoy asustando. No, quiero ver trueno. Además estoy en pantalón corto, no se ve, pero lo estoy. Jaja. A ver. ¿Dónde están los truenos? ¿Dónde están los truenos? Jaja. ¿Dónde están los truenos? Se asustaron. Ahí salió. Mirá. Ah. No. Bueno, no salió, pero bueno. Autito.